Вырӑнти ҫивӗч ыйтусене тимлӗх уйӑрас тесе республикӑри регион управленийӗн центрӗ социаллӑ тытӑмра час-часах муниципалитет ертӳҫисемпе тӳрӗ эфирсем ирттерет. Хальхинче Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Алексей Иванов халӑхпа ҫыхӑнӑва тухрӗ. Тӳрӗ эфир ҫур сехете яхӑн пычӗ. ВКонтакте социаллӑ тытӑмри регион управленийӗн центрӗн ушкӑнӗнчи ятарлӑ пост айӗнче ҫынсем хӑйсен ыйтӑвӗсене ҫырчӗҫ. Калаҫу пуҫламӑшӗнче муниципалитет пуҫлӑхӗ Алексей Иванов Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗн паянхи пурнӑҫӗпе паллаштарчӗ. Чурачӑк, кунти чи пысӑк ялсенчен пӗри. Унта пурӑнакансем тахҫанах ҫӗнӗ шкул пуласса кӗтеҫҫӗ. Вӗренӳ учрежденине тума пуҫланӑ, ӑна ҫитес ҫул авӑн уйӑхӗнче уҫма палӑртаҫҫӗ. Халь Ҫӗрпӳре культура аталанӑвӗн центрне хӑпартаҫҫӗ. Рабочисем шыв, канализаци тытӑмне йӗркеленӗ, газ пӑрӑхӗсене хывнӑ. Ҫурт стенисене хӑпартнӑ, строительствӑн тепӗр тапхӑрӗ, тӑррине витесси. Ҫакнашкал центр Чӑваш Енре пӗрремӗш хут пулать. Ҫӗршывра ун пеккисем тӑххӑр. Ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ хулин больницин стационарне тума палӑртни пирки пӗлтерчӗ Алексей Иванов. Медицина учрежденийӗ паянхи кун 36 пин ҫын сывлӑхне асӑрхаса тӑрать. Малалла муниципалитет пуҫлӑхӗ килнӗ ыйтусене хуравларӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче виҫӗ е ытларах ачаллӑ мӑшӑрсене ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрассипе лару-тӑру еплерех? Паян черетре 677 ҫемье тӑрать. Хӑшӗ-пӗрисем патшалӑх пулӑшӑвне 2011 ҫултанпа кӗтеҫҫӗ. Хмелеводческая микрорайонта икҫӗр вӑтӑра яхӑн кил-йыша лаптӑкпа тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Халь унта тӗрлӗ коммуникаци хывассипе ӗҫлеҫҫӗ. Ытларах Ҫӗрпӳре пурӑнакансенчен ыйтусем ҫитрӗҫ. Пӗри, сӑмахран, хулари строительсен урамӗнчи пӗрремӗш ҫуртӑн улттӑмӗш корпусӗн картишӗнчи шӑтӑк-путӑклӑ ҫулсемпе кӑмӑлсӑр. Алексей Иванов каланӑ тӑрӑх, кӑҫал Ҫӗрпӳри 12 ҫурт йӗри-тавра тӗплӗ юсав ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ҫав шутра, строительсен урамӗнчи ҫурт картишӗнче те. Опытный поселокра пурӑнакана кивӗ тротуарсем тивӗҫтермеҫҫӗ. Чӑрӑшкассинче иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче лартнӑ шыв башни кивелнӗ. Ун вырӑнне ҫӗннине лартмалли майсем шыраҫҫӗ ял ҫыннисем. Пур ыйтӑва та татӑклӑ хурав пама тӑрӑшрӗ муниципалитет пуҫлӑхӗ. Влаҫ органӗсен ертӳҫисемпе регион управленийӗн центрӗнче тӑтӑшах тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Ҫакӑ пуҫлӑхсемпе халӑха ҫывӑхлатать. Пӗрремӗш кварталта ҫеҫ эпир 13 эфир ирттернӗ. Ҫынсем тӳрӗ эфирта хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусем параҫҫӗ. Сӑмахран, юлашки вӑхӑтра ҫул-йӗр ыйтӑвӗсем чылай. Влаҫ органӗсен ертӳҫисем тӳрӗ эфир урлӑ хӑйсен ӗҫӗ пирки, плансем ҫинчен каласа параҫҫӗ, ҫынсенчен каялла ҫыхӑну илеҫҫӗ, ыйтусене татса пама пулӑшаҫҫӗ. Ҫынсем интернетра е регион управленийӗн центрӗн страницинче ыйтусем хускатаҫҫӗ, ҫитменлӗхе палӑртаҫҫӗ. Малтанхи пекех ҫулсем япӑх пулни пирки час-часах ҫыраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пурӑнакансем влаҫ органӗсем патне ултҫӗр сакӑрвуна яхӑн ҫыру янӑ. Вӗсенчен пилӗкҫӗр иккӗшне социаллӑ тытӑмсем урлӑ, патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗпе 118 ҫын усӑ курнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова.